Warama sincha Haridhan debbarma hamla khaijaka bo themanangba phai bono hamla khaika bo tabo bini gari gora joto bukrop tokrop khaijaka scooty bukrop jaka nogro bukrop jaka bo themanangba phai khaibaika obono Chini Tiprasa ma haike hamra khai tong kai tamong bo bisora kai Chini Tiprasa se thalcha tonglai mandia mukhang naila mandia Haridhan debbarma hingke Tripura mothani borok no kok silchai tongkha Tripura mothani borok se phai khaipaio hinoi bo themanangba phai khaipaika hingke bo hingke Tripura mothani borok no sarai ke resa suri saka je kono patik phano khai tongthong ama haike Chini Tiprasa ma haike tanglai baidi hingke Chini Tiprasa Rok ma haike ongoi tongkha hingke komori thangnai hingke buini dophani borok hingke naimuni hinui chungno obono buini dophani borok hingke jesa pono pati kothai khaidi jati hingke thanjak tongo chini borok hingke pati kothai hingke jati bo kothai ma hai ongoi tongkha chini borok hingke kisa kaino manui nosto khailai kisa kaino nog bukhurumlaio hingke kisa pono thanjak tongmaya chini borok rok tamo sachinai amo haike ongoi tongkha hingke chwng tamo onglaiba buini borok no naidi pati kothai khaio nogo phaikha hingke muni laijak hingke chini borok hingke manui nosto khailaijak saboni bagan horojak saboni nog bukhurupjak hingke